Бирӕ азты дӕргъы Заманхъулы цӕрджытӕ тыхстысты, дон сӕм фаг кӕй нӕ калд, уымӕй. Ныр уавӕр аивдзӕн. Ныридӕгӕн цӕуынц донуадзӕн хӕтӕлты системӕйы модернизацийы фыццаг къӕпхӕны куыстытӕ. Райдыдтой сӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Зымӕгон уазӕлтты размӕ хъуамӕ фӕуой бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. С третьего подъема идут в резервуары. Вот здесь два резервуара по 500 кубов. И оттуда уже по четырем зонам. Так как воду мы подаем много, а до, до населения как бы не доходит, мы вот это узел сделали. Рахизфарсы районы цӕрджытӕ донӕй хъуаг кӕй ӕййафынц, уый администрацийы рагӕй зонынц. 2008 азы Заманхъулы доны хӕтӕлтӕ цалцӕг кодтой, Фӕлӕ уӕддӕр уавӕр нӕ фӕхуыздӕр. Уӕлдӕр цы хӕдзӕрттӕ сты, уыдонмӕ дон ӕппындӕр нӕй. Ныр дзы цӕуы цалцӕггӕнӕн куыстыты фыццаг къӕпхӕн, фӕлӕ ныридӕгӕн цӕрджытӕ ивддзинӕдтӕ уынын райдыдтой. Ӕнӕхъӕн сӕрд дӕр нӕм дон нӕ фаг кодта, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ фӕззӕг куы райдта, уӕд ерынмӕ нӕм хуыздӕр кӕлы дон, фӕлӕ трубатӕ ивынц. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иннӕ сӕрдмӕ, кӕд нӕм дон нал бауромид нӕ кърӕнтты. Уымӕй размӕ цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕттӕ-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадмӕ. Уыдон фехъусын кодтой, Цӕгат Ирыстон сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн цӕрджытӕм дон ӕххӕстӕй кӕй нӕ цӕуы, уый. Регионы разамонӕг бахӕс кодта фарста аиуварс кӕнын ӕмӕ бюджетӕй уымӕн рахай кӕнын фӕрӕзтӕ дӕр. Ацы къуыри Заманхъулы дондзӕуӕн хӕтӕлты системӕйы модернизацийы фыццаг къӕпхӕны куыстытӕ ахицӕн уыдзысты. Раивтой хӕтӕлтӕ ӕмӕ дондзӕуӕн бӕстытӕ. Мӕнӕ ами Заманхъули кӕддӕриддӕр дон нӕ адтӕй десятилетиями. Май фӕныкдонӕй ку равардтан ардӕмӕ дон, уӕд чин фӕххуӕздӕр ӕй. Фал се уӕхӕн рауӕн ӕй, ма се туппуртӕ, мӕскъетӕ, ма си уоми хӕдзӕрттӕ ес, ма хъӕбӕр зинӕй бадӕттун дон уордӕмӕ. Май хернур исрӕвдзӕ кодта, мӕнӕ ӕртиккаг ӕлхъивд кӕми цӕуй дон, хе уоми сӕ раййивтан еугур. Хӕтӕлты ӕлхъывдад фӕфылдӕр кӕндзысты 14-15 атмосферы онг. Уый фӕахъаз уыдзӕн цъасӕй дон суангдӕр цӕф хӕдзӕрттӕм дӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ хӕццӕ кӕнынӕн. Кусджытӕ архайынц тагъд ӕмӕ уазӕлтты размӕ фӕуыдзысты. Труба баййӕфтан, асфальтти бунӕй бауагътан нӕуӕг труба, полиэтилен труба, ма си ӕлхъивдадӕ фарастӕй цуппӕрдӕсей уӕнгӕ фӕффулдӕр ӕй. Ма нуртӕкки уӕлӕ ку ссӕуӕн, уӕд уоми дӕр ӕркӕсиан, ма мӕнӕ хачимӕ къуӕремӕ дон алкӕмӕ дӕр уодзӕй, алли хӕдзари дӕр. Уой фӕсте ба рӕвдзӕдӕргӕнгӕ цӕуджан, цӕмӕй се ӕндӕр запасной дон уа, Еубӕл дӕр коссан. Доны ифтонггӕнӕн цъасы донӕфсӕрӕн мӕсыг фӕныкдоны хӕтӕлтӕ кӕй ивынц, уымӕ гӕсгӕ нуазынӕн бӕзгӕ хӕрзхъӕд донӕй хайджын уыдзысты горӕтгӕрон районы хъӕутӕ дӕр. Афтӕмӕй фарста иуварсгонд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ фагӕй кӕлдзӕн алы хӕдзары дӕр дон. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзукъаты Эллада, Дедегкаты Майырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.